Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, husu ba públiku, labele uza média sosiál tuir gostu, maibé tenke hatene ninia limitasaun. Komisáriu Henrique da Costa informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha kuarta-feira semana ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Henrique da Costa apela ba sidadaun hotu-hotu labele uza média sosiál tuir hakarak, no labele uza hodi ameasa fali ema seluk ho akun falsa. Ema hotu-hotu iha direitu, sidadaun hotu iha direitu. Kalau polísia halo buat ruma, tuir sira katak ida-ne'e la loos, sira aprezenta ba iha tribunál, depois bolu ita ba, ita hatán. Ita sei la sees husi lei, tanba lei ne'e ba ema hotu. Ita hanesan sidadaun, ita prontu para atu nune'e kolabora. I atu apela mós ba iha sidadaun hotu, ita labele uza ita-nia média sosiál ne'e tuir ema ida nia hakarak, maibé iha ne'ebá tenke hatene katak iha mós limitasaun ne'e. Ita labele uza ida-ne'e ba para atu nune'e bele ameasa fali ema seluk, ne'e la loos. Kuandu tanba ameasa ne'e, satan masa atu oho, ne'e krime. Tanba ne'e, polísia sei nafatin buka tuir, la'ós ida ela la. Ela. Ela, la'ós katak ba ela de'it, seluk tan, ne'e maka sei uza nafatin média sosiál para atu nune'e fó teror ka ameasa ba ema seluk ruma, ita sei nafatin buka tuir para atu nune'e hodi prosesu. La'ós de'it ba ela Variana, maibé iha mós seluk tan ne'ebé mak uza média sosiál hodi ameasa ema seluk. Ne'e polísia nafatin buka tuir hodi prosesa tuir lei ne'ebé vigora. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.